Mengatasi batuk yang menggelitik dengan kain sarung. Batuk yang menggelitik bermula dari bagian tengkuk belakang, otot bagian bawah, dan otot bagian atas. Letakkan di otot bagian bawah, tarik, kemudian selendangkan ke pantat. Lalu raih bagian depan dekat dada dan dorong untuk tarik. Tundukkan kepala, tarik atau dorong kuat, nunduk kuat, angkat kepala. Kemudian batuk sekuat-kuatnya. Cara ini untuk menguras lendiran yang ada di bagian depan melalui otot belakang tengkuk.